TV ubwansu bw'umugusi. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mwanchumu ligirwe taseni Kiandizi TV chinsa ibere chabona mokoroba itkolia juma mosi buneko botambe bigotokomera na sembe kirenga ekerena no konika tonera koba toko gorra chinga chito no bigotonera koba togo segitana tonera koba togo sira na sechisemo a omorobelio no bosera bwenga obokonera kobo chira a se etibia gokero itkolia juma mosi ujakera chinsebe wikange chinsesa toiga tukonyana kwa watu gusanga amona bageni baito Pastor Gideon nabo Pastor Joshua nabo bageni baito bakera ewiki habanyare ko bakwelekana barobe tumi gutageka kibuneci banyara ko bagusanga amona inde nje kurasa sema yanega nongo wakilisha Pastor Joshua karibu sana imeandizi tiyo murobire bosera bwenga kwani mwanjo murigira ndo mwariga nawo kwani mwanjo murigereria sege pindi Kiandizi TV bosera bwenga Kodu ajira atose mani asoyo le no kugania asoyo le tayale goko komenya biya gyara jikaso neki nyinge ituraiga abotoko semania yasa okonye na ye omenya biya. Masala Pastor Joshua na karibu sana Pastor Gideon karibu. Thank you mwanchomo ligereri Kiandizi TV ayiri bagenda wote abinga karibu amanyirenga nyasa obeiro mwege no otolendire kachinga kiki andi kitayike turaba sembeo tuwakwariganiriye naye onyana ko babosanga mu 19 sana iskole yabere twareru kigima imero bongoro busiti medose andosi asole na busanga karangari kiago amuna intwe igoro yari torachi ko batokogera semara go bayabona gutera se namba ya SMS yego ta CTV yago no tole live asemi tada ite Facebook Ndizi TV News iko Ndizi TV News mo nchumurigeria awe gutera se website www.ndizitv.net busanga karangari kiago amuna intwe neri boliriago wekogeranga igipindi kendi ukiriga ro asengencho yago ni gukira ro asengencho mwana toponera nonye abana basake golike ya jenzi matenzo chitoriri baga pasta sigatara kwanera na kitokana na entre ucheke golike na gikabwa konya pasta no maitenga eke golike ya jenzi ni kutoka ngwara monene meze yake nyoze mbondo wa mono abange abangeiga abantu abana tukulimira ime yes barabange Tokone tera gatia kabandika pasta bakwati mu private yateka nonye barabu chinga chia bonchole irienchira babutriti abana nyasaye numya konye bakurutero gabusa chingwa ne nyimba yemoki wa pasta abana timanyete baka pesa rase around table ya SMS tokwanera alright gatia turachiko boto kwanera imara go bajabo kulende umwanchu mu ligereria kwa pasta abane karibu sana. Thank you. Aso wakati bwa wiki eye gati ya mashabiki abagenda tukaba kubwatia umuroberio ubosera bwengani go banyate ko bagonto magocha sima na nchirende gontegete imbe umwegenwa ndete message ucha simule tujara ko to kwenere kera to yebikire senesa enyo mohnero ro nande negen tukobere korekana twasenya ka miaka ya boniga abantu bagenda tukoba gosoa asenyomo elinde banyara ko bagochaka kinga cyabo ao kibago soka abamuraho cyariya bakwandose nande kwerigeria bayuri babongura babari na barbo mawoine babatenga mu murone amisi bakogenda gucyariya ya kwarigereria bijya ande kwarigereria ngoy na yakurukuru elinde banyara ko komoreta abenga nenyaruka nera ngote bwana babone bakogenda gaki toboyo bwango kwarigeri biyiga andonye kwarolonde kwara moreta ngabega nitwara mu kwanera gusitorenga nabwenerete patingana ya emyaka pastas tabo anene etabauti emyaka yenyera koba ingana ebwatiribira asuwa ngo twara nonya abantu bagoswa asichinyumo abandera bakora myaka yachira ketabauti yaborro onye no musbati kwanyaranga nabasugite emyaka emyaka kabisa twara nonya tabauti emyaka 15 abande twarorere Pastor Gideon imyaka 20 a difference asenyumo kwaragese no mugaka warasemya keyo umungina orasemya keyo baswa semitandao twaraba kunya go to update bro inomo yabo myaka ebere tatene Pastor Joshua twagendra koranga inomo yabo igere biya anda bange tuwatamani njebona koranga na sugeti myaka yange
ngindarambare tiketabuti nyarko bainko ori bori nene to kuboria ine ase chinyumo gosa ase nyumo no kumabwinka etabauti miaka kunyarire koba gekoreto muchando asubosera bweka ibori nene kigimo banyara ko busanga amuna incho emaga yabore kera ngore gali Pastor Gideon abanyara ko bagokorerake nyara ko batagusasete mbimono mwancho mo ligereri na boigo moraria misi nale goteba ng'a ekero okorigereria entabauti ye miaka ase omonto goso ase enyuomo itang'ani ekene totebe ng'a omonto ekero motigaine ase emiaka itang'ani egento bakoroka ng'a aspiration okogani kwao goika kobe etabauti. For example, omonto mwasoire nere ase enyuomo gate emiaka 15 etabauti naye gokabwate miaka bone motigaine miaka 15 ebe no musache ebe no mukungu amagania ye ngotwarare tobauti enchinkwana chiaye goika chibe tobauti ingige kogera abantu batwara enyume yakira nekero bagoswa ase enyuomo bamanyite ng'a oyo nantigete ase emiaka eye na inche bono goika ntware enchera yokwererani bwaito bing'inche nabo okotwara emiaka ebere tofauti obwerani bore obobe abantu chinyuomo chinge chiabuneka igo ritang'anite tentebe ng'a emiaka ekeri tofauti nabera arento omochando anya bagosoa ime mbari awea ng'a emiaka enero nande banche gwekanya egere babwaterana. Alright, banche gwekanya egere bakubwaterana. Pastor Joshua, karibu sana. Nganatika ko bingote banga mparoro bagete ko bakwego kinyo basononya se mitanda wataba mwato sakerete ngandogo chia baburinga mwari mwamati abari wa no emiaka yenyomo igekore ntwa ekero omonto baumeranire oyo bw'emyaka emeke oumire bw'omonto omw'emyaka emenge bamanyire gwanchana ekero banchana batabwati birenge bataramanya ng'a emyaka eye nakire mechando kicha korenta bono eita kero kende omogaka oyo narikire nabwati chibese nabari omuya bono ebinto mbire omusubati akurire bakora ng'a omogaka oyo omonto nabakondenda buya nere kwanyora bono tukwanire ng'a omogaka oyo narikire n'omusubati oyo narikire orikire lakini are omoke oyo omanyire komonyora bono okorire egento ki omoirire Pastor Karati gasirini gukorera turi tukateka somo ndimko mwenkigima gwera na turinde pastor agendera ko bagako gendera amonengane yokorenda ino gwateka yosanga mona intwekerengere kya ugotera semitandao yaitu na gwegotera senamba SMS yugota seti ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi omwanchu mulire Ndizi TV obwanso bwomugusi. Right, fundi wa mitambara ndenga misi tigatoranyagaria nge mitambo yakora n'umuntu narota chewa migeta seni kya Ndizi TV karibu sana karagera kiawo gendera ko sanga mwanito pastor ndara ko gutura gostada indo mutumo ko oria nigo kwal ko bukonera igoro ye difference myaka myaka eye itamo akanarikire no moise korikiru myaka eye 15 gose 10 bono iego jakorete mechande kero matendu ke kokero omonto ole kana ng'ogotire nengosi bono obosi bwansire koba nari no moise kenere bona koba smart taraikera kieri bona kende kebe geisa koba gatia kende kebe gosebe nkwamochana n'omonto omwao nabo kugokonyori nona abwa sore nkwamate sokobera tena bogiri icharo nyomere n'omugaka bono ga omwamo chanake umanya gukuinyoria uyu nyoringa nankwa mangite ukanyoma omwana bono yamanya guikinga kigo seno kolitaya kwaba kwamanya kolitaya kwachaka
omoyo muri mirimo umunya kobenga kintambe mirimo bono gatia kobenete kobaka bona atugusabanya sanga enyome ite twara mamocho ekiagera bono gutu kifairi nchiro gira tuburwe bakesareke okoinyoriwa Pastor Gideon atugusabanya sanga mugakere tari tayo mutanga nitimanyeti no madam kagendete kwende mirimo anyway agento umurandi akwaneire akero mugate year difference I like into kiriya rego tebanga umaita bantu kubasoirwo bwanchani igo bako yani abasungu baotenga love is blind ekero kwanchira umuntu ebintu mbiro tari kuinyora ogocha kuinyora mora na mona sense moye miaka abantu basoiro ande bainyoranire lakini banchire kobera asenyuomo omuchando gokoro kunga societo ejamii wetanaini abaisi mwali gotara nabo baotenga ya ngai kuarigere people they are scrutinizing, they are judgmental nabo kwendege oisaraze teke butegara bamura baotenga lakini ya ngai kuarigere mungino litari ko gotagotige bono egento kirikia na goba enkoro y'umuntu ime wanje to muntu lakini asengencha basani bakona gokwana ose no mamu mina kuna wetanga wa abangina bono abangina bona bantu ngakibona abangina bono kwana korengera ngaki abangina ayempwa mwanjete miaka tibwati muchando lakini echamie wetanaine abantu bawetanaine barentira muchando they are driving egento bakoroke wage gati yao n'umwanchio igo mostly abantu ko changia bale bantu bange jenanya kora bagutika nese nyuma senje ye miaka batika nirase binte binge lakini tari miaka abantu egento keragera umuchando base nyumo n'abantu bali judgmental bakuna kubolinga umugaka kwa yanga kibononga ikwali tari ko gotagotike bono nyora ngento keriki agerire mwarentira umuchando me ase nyumo igo emiaka is not a problem pase teri muchando buka otene inura ageri nyumo tegenderele n'abantu barabara ugarensemo n'abayibuli baho na bako na watenga bono mungina kwalenda kwale uyoma akobia yamona sana pasa wakonerenga na yenge ncho kigima pasa na wakonera nga interest na preferences cy'umuntu especially karabare asenyumo rokende onyono muga karende yasukire myaka iga eri tukaigweta nywe erongori tabikiri skari baranga igisita atikiana kama tenga ya ne chaito koju turakonera nga mangara mnayo bono etafauti ye miaka eye emejande kolenda neye inche omugaka na mubuire miaka omubwete miaka gose 15 gose 10 bono bunankonya kogenda ebintu mbire bikonya kondwa nere bikomenta torogirende bono ebintu mbire ndagete komukani narorire ebinge bibe nere taraitero abirore Kuna bona rojo yomo anyomete ekera anyoma kago chigoeta akanyoro omuise ko yarenta no moke emiake meke akanyaba gutuma na bana bande ngori akamenya ko gejua gatenga kibono mundu kyo na arenta mama mundu kyo ngakibono umwana yariga kamunde yaya ninje mwerese ninje motevi ngaki o ikile stage kuruku mukungu bono tari mwana ko genda kuchesa n'abana bone bindebi obomenyo oboko bobiya tatiga bono ekere imechando yabeire yo kuinyorania na ende yamanya goika sande kwanyora asinande ko matiko bitavauti yake kwanyora kwanyome to mukungu okubwete miaka 15 ayo musacha bono yamanya goika mirimo mogokora oritayo chaka bono koritayo ko aye gogo kerete ngoritayi aki munginarega naritayete sere ya entu akorete kirigin baja kuminga kai igonga okwanyome tomogotu na kiati taya kuri mirimo bono kwamenya ko bimirimo gosene miaka 10 gosene 5 bona obokongu bobe ege omorembe gete bokongu gete botokase abantu abaisiko bako gosomera negi umuntu mpasate banga taba mechando ya miaka tiri ko basaba nyene mono emechando ye miaka iye ko basaba baligerereti alright bimemono sana Pastor Gideon tuga mbori tuliboli elinga mbaro bagosotu bakobisane miaka indi bono asimagro ya bono kokwirane lirio bali bakobisane miaka bacha gustokera na kibono mwaka enda bwango osulige na cyumusbati enda bwango injira yoko kotalindi
alafu mai ukona nga which is the appropriate rende ne tabe exact to kwa ne difference ile miaka nche na Madam Naomi ndoche nga tonyora nebere tatoiga yote takwa sa umurari abuwa misi asengencho yogotebanga ukobisa ne miaka bonde tengo tebinga na rolira abantu akini abantu bakoro kubengosi muntu tayo nagotebe miaka ya exact agacho boli umuntu miaka yani umboli boni nga baste miaka irengo uko nga inche kwa boli bon yani ate tukuna korengera ingangi yangote abantu kuna ababarabu umuntu ukumuboli miaka uragotenga gesi ne miaka irengo roche karantebing okomotebie mekogotenga thank you wankonyire igona bonkoroka no mokei lakini intu ototete kubisa nonya kubwate miaka 30 okubona inje kwabo libona wakesa mwanko motebie 5 gochinse igonga omuchando gukubise miaka nandi komenya konyora senyumo nga omugaka usumo nginoreka nengo gotari it's not a problem because abantu abegintu kibabegeta senyumo no bwanchani igona bakoranga nko gotari lakini manyanga ono banchanire they have some memories to cherish nebo mugaka utanganire usumo ngina they have memories mbabwate bintu bago cherish lakini timbuati specific I tried to read na temire koligere linga miaka boneki oise koligere yarebe kana recho miaka umugaka uyota kakole miaka irenga 7 na anda akamanya koira na kokole miaka 7 ine miaka 10 irenga 14 igonga nonyo munyaguru koyo onyo wanje toyo moke igwete miaka tabauti oyo monene abwate goika gocha komonyora igo there is no a given biblically gose societally gose muna tomenyete ejami amiaka egento koligere can you understand each other because umuntu andagere nyomo ya bunikira senjo ye miaka abantu boka basinyanite na bekobe abantu abakesa abekoba abantu lakini rende na hande totebekene na bera kun na inche kunyomo mukungu bwate miaka ombwire miaka 15 okoligere kwaranki na bara abantu yane na ayo ubuno ne abego ko nege ndikinege kon no na njero gutara nero no kumubwato koboko naboko sinyunga ngakibono yali igona into twaligereria usabangina nabagaka baligereria emiaka tigere nchiebe none karwa kwa na mama o mama akoranga no mwana ta akoranga no muntu bagukirira biemera sara Pastor Joshua the gonna on board by the way aso bwango iga nagendo mega gete bwoko mwenya yantiane ikira to gwake miaka yae tware gwa karinde no mwaka thogatanga yaya na ya rumanyite muswati mwabo mono tigarinda endega ali sobo iliyo mugano kulikwa atenga totebyango muswati omino ndi arwete seina agachaga gakanyuma emyaka igatusinya pasta ikatware gwaka wikire emyaka emenge pitware ko mwango 14 na lie sabu yera nyare ko bage goisana ingakiasweta senyomo na boigo wikiro bimambwa igwa nyare ko ba bokoera bono totebyango pasta niri to kwa na basanga mosacha na kwenda ko emyaka igorake kubwa ase emyaka natwateba ndwakwanira ga igoro ya obwanjani tukanyora ngo bwanjani mbobwati mburiko cyari obutaka gusobonda obwanjani bagoswarioka ni emyaka yenero isa ko yebwatia nayo ngo makire ko babo especially omonto abantu barikire abakori egasi ngo sikabare go mutota oyene kibesa nyoma oyene kibesa koragento arora onoga obwanjani mbole boko bwatera ni gwenjera gete bwaba atigarinde bona somo goko no gucyoba abantu aba ba dive miaka baisa kogendera banyora abana batwara obwanjani bulia bagenderera buya ukebonyasaye bansikane basikaine bagendererete uno tunyo kwana ku intunturi wa affect bantaba effect ndiko bo iyi miaka ye no busoku bulinga ki nakyo musaja alita mukungu alita yuti komusa omusaja nakira bakono lakini omuntu ero kobise emyaka itari komanyekana no musaja ekera kolitayo tigo mukungu okoba omugoko kena biri ongo musaja utangana kolitaya otigo mukungu ono lakini omukungu ekera kolitaya otigo musaja aiga bakongete bwisa ko soaga ti abantu bago yasanania mbagosomera sana bibono sana oyakurunga likyo ndiye kikurunya makoroto ali boli yako boli pastor ntegete nko boli ya oboli ngambu yako nyomo mukungu obwe ete myaka ene kiagera uyunere ora korende biya neba kwagotire nere
nero gukorinda bia etinga liswali elio nabona taite kuire ni kurwara lakini bona liachire yes akero gosoma ibitabu psychologically o nande no isa kurigireria nkabuna abana bagukina pastor abaye babeira abana nande babokorora igo omunyaruka nkotendia ari komachua mapema ngokonga bari mapema nonye no ise kurigireria ebinto akanyaruka gagokora nakamura bari the same age nabo okorange difference nekorete nero igo abasomi psychologically bagotebanga omwana omwiseke ngokongari kibirengereri bwa na kitoko tebunga muyonyu omuntu obwete omunyaruka obwete emyaka ake yekogera ogokonga kwabo no korengereri kwabo wakongire bwangu bone gintu kiu kiale ntu muchano kelina ki onyu omunyaruka oyo kwa munyomire omukungu oyo akubwete emyaka gose ni 5 abetari omuntu ogwikanya emechande gegocha senyumo gekogere njera akorengereria gakorengereri bwangu baka okorora muno omwana okubona bakekekero ngwakerocha yani ebintu nkorora ndamaime oikori no mutegoro manya ucha kubirora igonga ogo dimin gosoko ikinse egentege kiale ndo muchanda senyumo abanyaruka ngo machu abali bwangu gotwara bali birengereri bikogenda bwangu buna nyasa abatongete igona kitogo shauri wanga at least gokonyuma if all goes well nyomo mukungurende mutigaine miaka meke gekogera they mature very fast. Bienvenido sana, mera kwa bona rega kwa Ruto Nyaboke from Saudi Arabia niko ndani yobo sera bwenka agotabanga watching live kuruchise moche Saudi Arabia agotabanga nagenda tukoba gusomya mange dole nke muntu mwenga kuruchise mochi ya chake biri kwa agotabana wale imeyomurubiri na iliko da best kubense moye sani secondary agotabanga follow live kati ameshabikia manga rega tukoba gabo to bwatere kinga na nyaye kwanyale kwa kubole ligole nengana egokwana rwalisiko kigima bange batebere pastor twara nonye abaiboli ngamwate bakene kyamangana okoranga abakunyuma na babwati bubundi kwezi lakini ngeko garabone yamate togosoyana na kero kende pastor twatebanga aya elikione ono ga yondo jitinga gito siramenya okoranga mamu minu babero bwat ngukuruka nyoko gati oyo no right nabo twatebanga obwanjani mboli ngutuba boli bintu gete na inde enchera omusacha lenchera kiniri na leo konyora utari kolengeri bwango tanjiti gotebigwa bono kwanyora uchiro umeri baga mangete enyomero karto ko yibwati kuruege koro njaka sheirwe obosigani bwa kalengo nchondolere na bango ko de nimba to mese nchondole ondolere na kinkora advice y'abantu bakora kinyangiga to basako rumo iseke umwanche omotebi na gwanchire umanya goja kombori nga pasta na kyo muise ko orioroje orionyarebe oroje ni monyuome na kyo komorora yongora ko boriga no mwagambire nere kwa motebi liko nyomori ogondebie bono ni ndorabo bebonde tinkunyara komotebi ni ndororo oro over age tinkunyara komotebi kiagera oikire komotebi na gwanchire bono yira abe no kogenda kuyasora ni nyuma yabandi kera wani sio muise katebire na gwanjire no mumuro tebi na gwanjire atako kuburi na kyo komorra nunya ko mate yobo nako yugo jugo ya sawanani neke na kero kyo emyake ekero nkonyoro muise ke muligereri mwanche manya ko tencho chikondorera komere komboli mwanya kwa manera ona amororire na mwanjire lakini njwa ngondorere bona bakonyora kwa nga device menje na beiro muntu ko bwanjete ko tebigo bona bakonyora wakonyirwe lakini ekero kogenda ko bogoririo ko bosine mirimo momerana wakorega kwamorora no muntu lebuya oko influence ko bintu kete kwaranga tigangire yo nebaigo abakonya ko ire omuntu monene okogenda ka osekereru mbakole de mejano yona sana pastor Jonathan Mosete kurugongo ntanya wali masarote abanga watching live no mwanjoe Diana Osedina Sarange na bana babo Debra alright marako bebono Debra Deborah na Emmanuel agotabanga youth see marriage as a burden agotanga was morora nyoma buna garanga no masivo karanga dikia pasa toira netu ase topic togenda toba togo kwanera tuarorire nonye chinga chinyinge tali nonye miaka yoka bande banyomanire ase imiaka yabo kwanyora kero kendo musubati ogocha senyumo nabwate nonye omwana oyoro monene madri tangani tari correct bono mwana by the time oja ko introduce ochi ase tatu mwabe kerange na banyomanire na iso yobono
wanyara umwana noye ku accept reality ngoyo nera tata ke kogera bakorana nga nkegori kiai pastor tukone ngani kera no yerengete bado emyake onani ko cyakire kerengererie ke kirikwa boli morandie nga abantu bono bagukwana oishuke bwatani wiya abantu mbali genuinely they are very concerned nani ba teibuya umucyano nuringa mwekire ko swase gentoki asinyo they have a genuine concern nga yaga gusho musubati ase bono nabura barora babe uko barora aba basengenje already kwasoire ime lakini kwali ko baburiye kero konyoro utaranyuma guso utaragenderera naho kwali kuja konyoranga they have a very genuine concern ibatete ko gokonya guso batete ko advice igotari bonsi bono umucyano uringa wasoire nyuma bagukwanira kwa barora n'ababisa nawe kunyarekana they have a good reason nane nabatete ko gokonya amangana yo introduce omwana umucyano tubwate nabonda aliraneri njere ngaho nulinga onyina nyore to omwana gosena umubwate omwana agachanere chikali cha chinde nchire abalinde kwanga tore chi abasongo lakini diganje tebe barabu ko gwakiri no omwana gako matebi oyo tali tato mino nere bonu urabe gagukorera lakini tato mino nakorete naro bono umwana oli nabakundangiri Gideon are which is not wrong lakini bono intutwana nalire nga cyumwana yadari kundangiri dadi ekene nkiringa umwana unabamanyete nga toli tato mwabo lakini go kumuforce egende kaho gekora ngu yakurangiri nga Gideon you are my foster father na yokondera lakini bono umucyando no linga esinginje tokuba biterelinga wikando kutati bono umucyando uri utuka umwana onye tari kunyara gukorangiri kwamura mu umwana umube lakini genuinely nabari umwana umuya nande onye bako bisigende basta nage kwanirete nage kwanete ngatiga kubisa amangana nyabeke teneni yeko gerekera guca gosoka okonyoranga bone ibintu byasare kumanyora abana osembabere nariye nyome guca gusalika it will be disastrous asuraye kubwagwa divirete gendeke mapema Bimano sana merago ya mwancho muri gendo chegati yebiregere muganzo ka mukobwa twega na maburi ya munyari gere litore gende bano tukokwanera in general igoro ya etabauti asemiaka asomenyete kero kende kwarore bokongbonde kwezi na onyana na bora abenga ne example urachikoba labda kirori ana bogo turike SMS ga tutenga yaya ayina bwa setabauti yo erene ne kigimara kiribu kimambo gendrete buna kama kawaida pastor njena lego tabaiga komenta na ya to kwana igoro yemiaka enyuomero amanganaye nigari ngomusacha utwale myake mingi kubomo musacha konyoma ekiagera kunyarare komurinda kunyarare komotebereria no nyengi na batanga umwana umuire ngora umwana umuyari muire ngora takumira wangu ekiagera no egenteke kulireti amona no mwana nenyuomo yo mwana umusubati bwato mwana eye kuma jikobingi ya ni umusubati bwato mwana omoke eitare mulito eitabwate koboko oso chakire gotara lakini yo biro monene ugire bage skuru asumo muromoke korenta na ari bichi yinkororekanere koretere siasa ebichi ne na bekorekane umwana monene ogotara gojaria ne banera bwato yomo nayo no muromoke unyoma wochaka igakobo igutakorete oyure koboko boyu musomoke ojakire gotara lakini yojire primary yojire grade 1 2 3 umenya korete ria ndo ndo jata kwa nyomire ojikoranga ndo jinare no umwana no yo mwabacha kolera kera ndo kwante ko mwana muiseke kera nyoriro umwana agoke api oke obomo ke utamo sana bato mwana bono jikoroleka no yo bono na yariwa inu mwanja ine lakini mama chave siasa koba orobona pastor endenga twa kwanerega ospi musa inare gari skora abdorigere tumurobere kunoyo otabanga njaya ocherone ni miaka etabauti 15 erega iga lakini ni gonte geteske mutwe na ande nje munyome emenye bune nyoma so ngaibona bamataba na kitoko bazuye rinde ochero yanyara ko bagakonyomana amona tomoye yani mochando de batota yelabda ko base surrounding asenginje bochera bwate miake mingi njira teyo we are not an island njira teyo raba sukie ekene ngelinga egotomenyete nabantu
igo tugukwa n'abantu na bochero uyo gagocha gosoime y'abantu nani nabara nyorundi amuburi ngamuna bono ngwa kolete deliver the source ke ayende deliver the source yo kolete o manyiro muntu ye miaka abwa ayengwa kolete kifo kisimani gosengwa kolete shambara wanyama bon ekero egente kigiyuke gegotebyo muntu mia aso kolete ndo asobere ngongera teyo no bisa ayenyuma kubwate confidence ngaki oyuru mwanchio egeko bakebe onye mwanchanire tigato basabire nyasaba konye lakini ideally egento kelike bwenete koba kelibuna pastor atebanga umukungu nabwenete koba bwe miaka meke lakini eba noyomo lakini eba nebere lakini kali kurunse nakikweigwa ono rendo mungino agusingote ebanga no mwana adengi umungino oyo muire mwara gekora bono intagoteba mwana bono language ngo chire yakonga igo in short ni elinga abantu onye banjanire barabobwate miaka a difference ye miaka umukungu abwate mingi ondeta yura abakani ngambanyu umane tigabanyu umane lakini umusubati amanyenga emiaka yimbwate nindore binte binene umugakone anchekanye atekanyeti enyomina beko benkongu enkongu ogokumi nyome ina bekoba enkongu kegima chinga kitogeno tokoba togo kwanera yonsi pasa ntwa kwanera labda is it possible nga labda puna intwa Bible puna intwe awa koreri nabaterenia siti kanisa ni ntutwa fail because pastor na kyoko nyora bono mosae kabisa iga nerende na boroche nganga nareta usibati go gwatenguru yiga ngaibone mbura atakire to twitira pastor iziti kurwa sechinga chito asichikanisa embura atakite go toita liria abana bangete gusika Bible amasikani nara kitaga sira na inde samasikani ya sirerete nekera Bible baswete kumana na abana agochori umwana bakomotebya mangana mabe bakomuinyuri binta koko agokora bono umenya ko switch Bible off bono kawanza kwa lindo bya yakora kende jonsi kari ko kumanya lakini kare abana basi mbale guikange na Bible lakini ngora tebeli abana naki muibuli tari ko tebigento kerekene muibuli ba ko ngachanga abakoro muibya jaja aho ko ngacha yunga kyo oko koiraniri tuli muya mangari akoko tebya tari okorete igate nyoko go twist birengeri byaro ngakibi na kibire bono libago go twist onyoranga turi gwanchirana kwamenye ko emotional wanse ko murama oteba na bokarega na gutigire bono kore bintu byao bono abana bano bari bago bakore ibintu bire maminja baitani batabwati muntu kubara batabwati muntu kiagera kare no muibuli okorongo mwana no isanire tigamuri muntu como tena no ligrio monton mokerendo mokegomia nabagaka abambanjete abanta bake no mogaka bwe miaka mungino yakure ekerago tebunga bono abana bako motebiga tata nemire motokari ngugo jo kurugira ka urarwara rende ligio muntu konyo ne ligio muntu moke tanya ko ligio muntu mokotu bono kwa serurega bona abanta bake mbaro tadige nada ko tabamisi neki nyuomo ya abana mwana monene mwana moke gose ko nyomo kuwote miake mengi gose meke tebwati me chanda sabanta abanyomanire ine tego debi nono yobwato mwana to sako muri ringa kina karta ngara mwana ngange bapasa batebire yaya inu anjana egento to takota baneke muri ndo bwamate obwamate abamate no bago chibato choria kwanso kwinyuliwa kwa majiri musine deni kwa muri nago senkene mwamo cyane go sene ngombe yari kibando uju kumuburia iko nyomera to mongina umuntu lichaleri bona ya namangana y'abantu nto basa konya bwata lakini tari koreta n'abantu ndegengorete pastor Gideon on board service team nero imeyago pastor Joshua gukwana bare utigotema kwegasa igore nabikirana nonye asantu bagusibe cyae kwarenjera barantebinga can we avoid this pastor nakibona akoreta pastor Gideon can we avoid this enjira nero rotoranyara ko batokorekebisha because usikuri go bwamate buno ngatwakabire yobota keri bwe mukiwe nenjira gete we need to be very cautious igoro bwamate buno ase chinga chito badara yo kugendera kubwe mukiga bunarigena enjira nero rotoraseberekania basaba labda bataraswa senyoma tobata kogo so amanyangira irebisiti
I've addressed these issues kiketeiga Yes. ase kanisa. In fact twende Tanzania chikanisa chinyinge chigi Adventista abara pastor n'abalisi barororo ngoteba bale munabona mission nyokubwate egintu gekoro ku interest. One time na batebetia basaye bekanisa ya Monikisi no live ngaki onye kwaligere iri omuntu kwa mwanjire ayetenena, let us pray for the interest. Emo chando nulia bagoteba nga basta ora ndaje goteba na arorire mukeira abangina bali kanisa agute bagujakanga mu baka basali ona abantu babeire bakubiserera bacha kosokiga inteke kibogo kiko kimuinu. Tanzania bagoteba nga Gideon anaonekana anataka kufanyia uchumba Naomi. Hatujui itamalizia wapi, lakini tuwaombee katika uchumba wao. Bona egente kigego cha mapema okoega. Yani minute yoko korendo okoega. Tuliko chaji kungankwa yageta Naomi tomonyume. Alright. Ewo bahote nkwa wana uchumba. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea uchumba huu uelekee katika ndoa. Wakishindwana hapa katikati bagusinyanwa. Arawono tosabire nga Gideon gose Naomi anyoro musacho ndomunga eginteke ahantu embura yasoete gututwira ekero tukurigireri umubasta gose mulisi umanyete nga Gideon ngo egara umwana geterane kwa bore mukabiri gatatu batebi inju tosabire days interest enyome gose neche emachue tukubatiga umuntu bona agakwenda ebisa oja gutubuka neringina bono gento keye muna basta gotebia akomotebi mbwatani basta motebia yatiganya saba seni bono genda buyekora ngayo gwitera abasaye baito bali moto tegererete be free if you have interest muna pasta teb kwaro lumunyaruka tebi basta nga kana bonsabera okuna watora elisoria nena bono jengandia njete nawo anakumusabera ahororobe achagwanje ka okonyora muna gusabali nabo konyora umetena umyororo kaninga tali ngokonyomeka basta ko tengaria munanguna gusaba umuikongoro kiringari nchirete ngengenge ano embra yaso gutwitira abasaye they have taken responsibility bayirire SMA bono bakuira bacha gotolendera nga tusabire sabere mbiona sana rego kwa Vincent basa kwa tanda on board Vincent Kanyaru kuchise mochiranda gotani kondani na Bahati Joseph Nyakundi karo agotango bosemi ubuya asiki family chitu anene buna intwe abasa right Ruth Anyabuto watanga wa Nikondani agotabanga enyomo edivine kimiaka mugaka no mongina enyome yo right nimeona hiyo jumbe hapo tuangalia baadaye leo kwa bato sanga amona bageni baite marago bayabono ekere binere butambe no kweneki chinga chito cyanyare ko ba chikoba no gosera oboro bwikirano wale topic ikigere to koba chigo tokuna anene ase dobongo onye bono toratangarirende kero kendo ikire bunaga no batari bagaria bene ngabasumbo bumene bawo pastor egento ngere pastor tebire ekero amangana ya gwakorire proji emiaka ngonya gusukere kwata konyoranga engosi oyo kwetanete emiaka musubati oikire gati obosi bwa chenchiri obe muno muntu okorera bono bona ekero gwanza gokwani gotebiwa stigma gochere bono imana bo okumia ikiandiete ngaina arenge bono bobe buri bakora gendoki yenge bona liyo kujikoiba go bwato bongaini bwao lakini kwa manya konyoranga kwa bwatirunga ka na ngoto yo mu bwatirunga ngoke ngokonyora sunyira kuria atete kuyeka akamanya koboera ni gwa kusibani bona go itugunjira umangete nkwana koiba usali gwatema bono ukumetinga enseta agotando kansoe liriga onyana no muyo kwebeta egera bantu basali baba toki mbam ko umiranchira ko ibeti bono nikina kero kikinyomeye liriu ubwanchani buri bwasoete waikagati bwaru waikere mwekire katikati bona utafumilia kiera bona inga uchikurigiriria abana they are very smart abana bagwangite daddy jukuriri nyina oerire ngakibona ngokora abana bagera batangaji kwaja kwafumilego kwanyoranga wakurire bono togotebi bari batarasoa bari batarasoa nduru kwana mangana ngabaseri bari batarasoa ngenda ngora linda utana na kulitaya mukatara litaya bibona sara pasa ndara kwa tan board nare gorunga Rafael ubugo kurwa Eliana Bonchari makimi president bebo sera bwenga tokona ne pasa nabe kunyari kana panto to kwekenya so mu bitu bakari to
amisi naikire miaka kirokende ri na inu maeta basane samba gorato nyore da amisi wala kiabe abukuru asomu ibuli yatokire miaka na Yesu kirimeke na ruone miaka 28 na ikire 30 gabu ndoje ngwikagare na 35 pono delaying yenero does it also contribute ke ko garabona boy wikase ke to watanga wistinga pasa teba chukole taruka nyaro kalendeka ke boyeti buyiga kagutumira misyo tanganaro mwale go gonte bihaere tinita ya kwaranga amu moncho lirige tabera somubero go ne myaka ngekunya gusuka kwanyoranga kwenyorire korasa kon kubwatekana ne maybe na delay tactic yero emyaka yo kunyomero na beta keire tuabere tugukwana ngaki omuntu ibange mapema na asama tuka ya na beire tindaroranga nchira niruri banke buyumanya ko swenyo otatigonye tubukobwate nyumba simurasoe no mwanchio esa iga yawa gachite eri tuare ko teunga wiko tuaresa esa iga abanta abanga basaina akwane na barabu bago tebinga ndete unabono baro bakorru bwari ndete ndaranyore miremu nkigoja ko mukungu abantu bari tuasoete asenyuomo omukungu akakobo ngai yani kwa tuomeire pi omukungu manya ko ngai ngabono kidioni tokwenda guchia in fact na boko miaka 30 40 oganye tonyo robo ngai lakini kware go so asenyuomo okware go tichoka omonyo robo ngai ogendere buya ige miaka erote basako mundu tabasako bamono ngabono ure ibanga urabika bintu gete abantu babikire bintu gete kwagenda none kinyangi abantu bakora ne kiprado after 1 month batiganire igenyuomero boye tagite n'umusingi onyasaye ebintu bike emoko kina nebintu ebigobwago cyanyore ebintu ebinge atamaite skwaruse yemona sana pasande ke ntambo kiribole go kia sole bado no to kukonera ngana bigo ikase gete no nyino musubati kwaranga oberire ana bobuli igweta so asenyo mara kiri mega yasukire nchira gete kwarabona ko negotiate enchira yani wa compromise watanga aya ona gendo siro mwako oli nchira kale aya kwaranga umuntu tutali waja kwa lakini kwenyorire kubatekana labda ne myaka nganya ko begosa nyasaye bunatongeta abantu baye etumuriria abantu na batongire ndinare ole umugima pi no tuliga na kolengeri kwane okora benko ita nkole ngano kwao onde naro iboire orumo soku okorumo iseke ororanga yaya akingo chaka pero jirende bono ibirengeri byaye bi egense meite ya sare yo gukwana no muntu igoro yo nyoma ate yo muntu ate ko nyoma asuboke kusirigerie kusate yo muntu nintagete bono oyonero kuganyuna abayibuli baji gosesia bayibuli baji koebereria paka bata kumutumira abantu paka bahate bo makonya baretro muntu yo kana ki botoletera bono muntu baretaga bono gucha 40 bamweberia miaka yachire bamaza koreto mwana omoke usumusu bati oyo akuchikorora ati utaka gukwana utama bono eri byenge tete gutina tegerere nkyago tebigwa nero uja kubwatu uja kwebererigwa bakoja gotebinga moira abo muntu ndogoja igo batebage bagende bono ebirenge ibanta bura babumbaro na nyasana abanya sai bari bono nabarabo ko ikatoba manyembara iba nguyo uyobe myakeye ngaki osokuri umugana bakonyore gento gete bakonyore kasoro getero ibwenda kolera una bayibuli biya mubwatera nega morosie momokonye pasa para no te poner gane keringa ki no again to pasta kore ukwana talia basacha boka nona basuba timbale akuna kwegura teba karatiga ninjengo tebi bono yani tabwa atinjira yo make decision abantu mbali mente they are very difficult to make a decision na ki kyogoja kwanya ro mundo nanki otako iru no bono mbali kuganya igono na basuba timbale nabo bayigwite banyuomu lakini ko make a decision iri ngancho musacho mu approach yabe gazi igona batoko bashauri bali batara bali miaka iyo yoko nyuomu cyakera 20 yabuchi 23 24 uchigoro nga bono oko kwanero naye manyanga chinga kibuna chikora kogena naye twale mikakati ndibona sana mwancho mohorigereria marogo baya bono pasta Joshua Timaiti gosenga nayo yo mweli okegi manere yi kubatikana ngane to nyako batoko yebeka semesa semero bebo dingana nago te valio mweli ose bali bandigereretie
otegerera mirobiriye anchirana amang'ana ao kubika sabasani naende amishi gende kogera abantu abange bababo aguchikubika ring'ana ase omonto oyo moeta maminja ochikubika ring'ana ase omonto oyo mosiri bono abantu bakataka gwetenenera lakini rende tokoibora omosani orakoa advice barimo chikogenda ase enyomo egere nyasaye agokonye naye okore decision bwango naende otware obomosubore naende origereri buya togenda ase omwayerero ogende ng'ora egere naye nabo okonyora ng'a kwagura ase agiya nyasaye ng'are kogosesenia naende motebanie ekeene nabo okonyora mwanyomanire mwabere buya lakini bari mwaikire konyomana mang'ana yakorwa ase abanto otwanyora ng'aro takonyara koba affect ninu anchana kora orogendo Karimotu. Pasa. Thank you. Enyuomo abanchwa ne kegwa kurwa ase Nyasaye is a gift from God. Igogo kwaso ira ase enyuomo challenges inchirororo lakini manyang'eke ne kegwa to kurwa ase Nyasaye. Kende nkeyo keboneta gutwatanana otatigama kweli. Ebe na abana gwacha na bumbabere, ebe na abana gwacha na bumbatatu, abo mugako uyo gabwate miaka 10 ko bwate miaka 20 ekegwe ekekinyomo ke mwaka irwe yancherane anja gukanyeka mukungu gukwanyore ngano bwate miaka emenge gwetani mumura kanyeka naliye nyomera abebuya biyama Yemana sana go kanyeko ndochenga nalyo lyabalingana limwe mukigima asebali banyara kwa bagoswa senyomo nechitaboti chemiaka abo tutarasora na intrende tigango tokoromokia na into tuwa pachisao pasa na kwananga yaya pali bonse babwate libero na ase asaba sali ba unaro yo mwiga uracho monyere igale ne mokonya ne nere birengererio asingi chokane kya ngana ai kwanyara ko kwege libe mono sanu moncho muri gaso kwaneke kwanyara ko kwege bali yago koba amona intri mege taseni Kiandizi TV asomoro bilio obosera kwenga chika kwanyara ko batogosanga amono mosomba Pastor Joshua na Pastor Gideon abo kwanekya kwanyara ko baba wikira na gai gahiri banyara ko baba tusemia sinchira yo wikira nele ngoro kwa Joseph Patamisi nolenya ko baba kwanekya ngachibicha mrero kichago chira sinchira wikira nika kwa abigali nchama tokpaneria burigiri goro buyago mero bilio ko bwatya imege taseni Kiandizi TV Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.